Naʻe haʻu ʻa Misa Lole ʻo tūʻuta mai ki Taʻataʻomotonga ʻi he 1822. Talitali e fatu ki Motulalo. Ko e ʻalo ʻo e Tuʻi Kanokupolu ko Mulikihaʻamea, ʻa ia naʻe Tuʻi Hakatalaua fakamuimui. Ko ʻene faʻē ko Ikatonga, ko e ʻofefine ʻo Mohulamu Fuaʻamotu, ko e ʻalo ʻo Mataeletuʻapiko, ko e Tuʻi Kanokupolu. Naʻe ʻikai fuoloa ʻi heni ʻa Misa Lole, naʻe tuʻutuʻuni mai pē ʻe he kōmiti ngāue fakamisinale mei Pilitānia ke foki pea tuku e ngāue ʻi Tonga. Pea foki ʻa Lole ʻo vakai ko e hā koā hono ʻuhinga, pea tā koā naʻe ʻi ai e ngaahi maʻuhala ki heʻene ngāue. Pea folau ʻa Lole foki ki Pilitānia ʻo ʻalu ki he kōmiti ko ē ʻoku nau puleʻi e ngāue fakafaifekau mo e misiona. Fai ki ai ʻene fakamatala. Pea kole fakamolemole ange e kōmiti ki he ngaahi fehālaaki kuo hoko. Pea nau fokotuʻu ʻa Misa Lole ko ia ke taki ʻi he ngāue fakamisinale ʻi Nuʻusila. Pea foki mai ʻa Misa Lole, pea ne toki hoko ko e Sekelitali Lahi. Sekelitali Lahi ʻo e ngāue fakamisinale ki ʻOsēnia pea mo e Pasifiki. 1850, kuo foki mai ʻa Lole ki Tonga ni ko e Sekelitali Lahi ʻo e misiona. Foki mai ki Tatakamotonga, ki he kelekele tonu pē ko ē naʻe foaki ange e fatu ki Motulalo ke na nofo ai. Pea fai ai ʻene munamuna ko eni: Mele, siʻoku ʻofaʻanga, ʻoku lava ke ke ʻilo mei langi na, naʻe ʻikai iku launoa ʻeta ngāue, he kuo lava ai ʻa e ʻomi e kosipeli ki he kakai Tonga. ʻOku lava ke ke sio mai? Naʻe haʻu e sevāniti ʻa e ʻOtua ʻo laku ʻene pulopula kia Fatu mo Tatakamotonga. Ka ko e pulopula naʻe toki tupu tuai, ka naʻe moʻui. Ko e munamuna ʻa Lole, koeʻuhi naʻe ʻikai laiki ke sailo ʻa Tatakamotonga mo Tonga. Naʻe fakahaofi pē, he ʻoku ʻi ai pē hono taimi ne kotofa pē ki ai. Naʻe monūʻia pē ho tofiʻa Tungi, he naʻe fuʻifuʻi ʻaki ʻa e loʻimata mo e pupuha ʻo e kakai naʻe tui ʻOtua. Monūʻia ai ʻa Tonga, he naʻe ʻosi laku pē ʻe Lole ʻa e pulopula ʻi he kelekele ni. ʻOsi laku pē ʻe he kau Lamasa ʻa e pulopula ʻi he 1797. Ko e tuai pē ʻene tupu. He naʻe lahi pē ʻakau talatala, pea lahi pē ngaahi potu makamaka. Ka naʻe teka holo pē ʻa e pulopula ʻo maʻu ha kiʻi kelekele lelei, pea tupu, pea fua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai, ko e senituli ua eni ʻo ʻetau tauhi ʻa e lotu. Teʻeki ai ke sailo ʻa Tonga, kuo tau laukau, pā e fuʻu moʻunga afi, hunga mo hunga. Fakasio mai ʻa māmani pe te tau kei moʻui, pe ʻe tuku mamaka hotau fonua. ʻIkai, fakatomala, pea fakahaofi kitautolu ʻe hotau ʻOtua. Haʻu pē tsunami ʻo fakafoʻou ʻa e ngaahi momona ʻo e ʻōseni ʻi hotau ngaahi matāfanga, pea ʻoku tau tuʻumālie he ʻaho ni, he ʻoku monūʻia pē ʻa Tonga, Tonga fonua monūʻia ki he ʻOtua ko Sihova. Tatakamotonga, mou fakaili e pulopula naʻe tō heni ʻe Lole ʻi he falelotu ko eni kuo mou langa. Mou manatu ko homou kelekele ʻoku monūʻia pē ia, he naʻe hunuki ai ʻa e folofola moʻui. Mou hoko atu hono malangaʻi ʻi he falelotu ni ʻa e fakatomala, ke fakahaofi kimautolu, fakahaofi kitautolu mei he ngaahi mala ʻo e fakaʻotuamate. Pea mou ʻofa mai ā, Tatakamotonga ʻo Fakatomala, kae vave ʻetau ʻalu ki langi, ki ʻapi ʻetau Tamai. Ko e toki ʻaonga moʻoni ia hoʻomou langa failotu, ke mou maʻu moʻui, pea maʻu lahi ʻaupito. ʻOfa atu. ʻĒmeni. Kole ke fai ʻetau himi tuku ʻi he taimi ni. Mālō Luani.